peb cov niam cov txiv cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj ntawm no rau peb tau siv na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kuv tsis paub lus Hmoob thiab yuav hu cas tab sis mas tsob tshuaj ntawm no yog tsob tshuaj uas kuv siv siv ne yom, nws zoo rau cov neeg nyiam nyiam tu leeg tes leeg taw na yom. Nyiam nyiam tu leeg tes leeg taw es mob mob duav na, tu tu leeg tes leeg taw es koj muab cov ntsis no yom, koj de cov ntsis no coj los tsoo qhwv los tau, ho koj muab coj los tsaws qaib noj los tau na. Koj muab tsaws qaib noj li, koj yuav de tsawg lub ntsis los yeej tau, coj tsaws qaib noj ces nws zoo rau cov neeg uas nyiam nyiam tu leeg tes leeg taw na yom, ib sib tu ib sib tu na. Ces tsob tshuaj no nws pab tau mus li ntawd na. Muab thaij li no thiaj pom tseeb. Ces tsob tshuaj no xyov kuv tsis paub lus Hmoob hais tias xyov yuav hu li cas lawm, tab sis mas kuv niam lawv thiab kuv txiv cov laus no yom, lawv hais tias zoo tshuaj cov neeg tu tu leeg tes leeg taw no yom. Tab sis yog cov neeg npej tias cov poj niam uas muaj me nyuam nyob hauv plab no yom, cov poj niam muaj me nyuam nyob hauv plab nws pheej nyiam nyiam chua leeg tu leeg na, ces tsis txhob haus na, txhob haus ib tsam nws ho mus puas tsuaj li cas rau tus me nyuam, tab sis muab coj los tsoo qhwv los yeej tau. Tsoo qhwv rau los yeej tau na. Ho yog cov es nws tsis muaj me nyuam nyob rau hauv plab no ces nws muab coj los tsau dej haus los muab rhaub kiag haus los muab tsaws kiag qaib noj no yom, muab tsaws kiag qaib noj los tau na, tsis ua li cas na. Ces kuv qhia li ntawd rau nej xwb, yog leej twg ho muaj txog tsob tshuaj ntawm no no los ho muab khaws cia tau siv na, vim tsob tshuaj no zoo zoo thiab nyiaj nyuaj kawg nkaus li no. Cov tshuaj no kuv mus nqa tim kuv niam thiab kuv txiv lawv los xwb, lawv kam yuav kim kim los coj los cog thiab kuv yog lawv cov me tub me nyuam ces lawv thiaj li pub kuv coj los nqa coj los cog xwb os. Ces qhia li no rau nej tau paub xwb os.